Өймөкөөн улууһун Үчүгэй нэһилиэгин олохтооҕо Семен Винокуров атыгар олорон бөрөҕө ииппит хапкааннарын көрө барда. Кини бүгүн күҥҥэ адьырҕа кыылтан төбөлөөҕүнэн 362 сылгыны харыстаан олорор. Сылгыһыт киһи хас эмэ хапкаанын көрөн баран, халлаан хараҥарыыта дьэ байанайа тосхойдо. Обургу соҕус сур бөрө иҥнэн баран өлө сытар эбит. Холобура бу Семен Винокуров бултаабыт бөрөтүн ыйааһынын көрөр буоллахха кини түөрдантан лаппа тахха киилэбит уонна бу бөрө бэйэтэ уҥа атаҕыттан хапкааҥҥа ылларбыт онно бу атаҕа тостубутуттан хаана баран кини өлбүт. Сылгыһыт киһиэхэ бөрөлөр аҥардас ааспыт сылга ахсаанынан таһаардахха биир атыыр үөрүн туппуттар. Кыһалҕа, ороскуот. Табаҕы иһиллэллэр онно бу миэхэ кэлэллэр. Миэхэ кэлэн атаакалыыллар иһиллэр онно баран хаалаллар. Табаны иһиллэр онто кэлэллэр. Бу бригадалар. Анараа бригадалар эмиэ оннук гыналлар. Икки өттүгэр баар бөрө, үрэҕим икки өттүгэр бааллар. Маныаха бүгүн күҥҥэ Сахабыт сирин бүтүннүү ыллахха бөрө ордук хоромньуну таба кыылга оҥорор. Бу туһунан Арктика дьыалатыгар Саха Республикатын кэмитиэтэ иһитиннэрэр. Уон тыһыынча икки сүүрбэһиттэ диэтэбэтэ. Ол аата уон түөрт бырыһыаҥҥа курдук кыччыгый. Уон түөрт сылы кытта тэнээтэххинэ хоромньу хоромньу 145 миллионтан тахха буолбута. Онон да сирдэтэн бүгүн ким баҕарар булт хайа да көрүҥэр көҥүллээх буоллаҕына, сокуонунан бөрөнү өлөрүөн сөп. Онтон уопсай түмүгү ыллахха Саха сиригэр 2014 сылга 778, онтон былырыын 816 бөрө бултанан турар. Булчуттар интэриэстэригэр Саха булт тэрилтэ билигин бөрө тириитин харчыга тутар. Павел Никифоров, Александр Томскай, Максим Бурсов, Илларион Федоров, Вести.